ס'האלט מען דף סמך בית עמוד בית. נתן עליה ואחר כך בא עליה. דריי שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום. מאן דחודש דורך sponsor רבי אורי עקסטין לעילוי נשמת הזיידע רבי נפתלי בן יום ברבי יעקב עליו השלום. דאנקע שיהעם פאר צוזאמקויפן פאר מארגן נאכט, פאר היינט נאכט, לעילוי נשמת די טאהשער רבי, רבי משולם פייש בן רבי מרדכי הלוי, רבי הערשלע ספינקער, כ'געדענק נישט די נאמען, רבי שמואל צבי בן, כ'געדענק נישט זיין נאמען, און אויך א ידיד אונזערער א הצלה member פון טאראנטא וואס איז אוועק זייער יונג, רבי אברהם אלימלך בן רבי יעקב שמואל הלוי. די אייבערשטער זאל העלפן די נשמה זאל האבן א עליה, אונז אלע א ישועה, און זאל געהאלפן ווערן מיט וואס מען דארף. so, די צווייטע פאל פון די ברייתא, לויט ווי אזוי רבי יוחנן האט מסביר געווען, מען רעדט וועגן איינעם וואס האט געגעבן א מתנה א שעפעלע פאר א זונה צו טון א עבירה, טאמער מען מעג ברענגען די בהמה פאר א קרבן אדער נישט. שטייט דארטן אז א payment וואס מען האט געגעבן פאר די זונה נאך די actual ביאה, מען האט קודם געטון די עבירה, מען האט שפעטער געגעבן די קרבן, it's not considered אזוי ווי האסט דאס געגעבן אלס payment פאר די עבירה, און ממילא ווערט עס נישט פסול, מען קען עס מקריב זיין. אזוי אויך אויב מען האט געגעבן payment פאר פירות שביעית וואס זענען נישט דא אויף די וועלט יעצט at this point, מען האט זיך exchanged מיט פירות א יאר שפעטער איז נישטא די דין שמיטה. payment פאר פירות שביעית וואס זענען די פירות איז שוין נישט דא, איז נישט פשט ס'איז exchange פאר די פירות שמיטה ממילא איז נישטא די דיני שמיטה אויף דעם. זאגט די גמרא נתן לה, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע פאל, די ערשטע פסק, ער האט איר געגעבן א שעפעלע פאר די עבירה ואחר כך בא עליה, נאכדעם האט ער געוואוינט מיט איר, געשטאנען, די שעפעלע איז מותר, מ'קען עס מקריב זיין אויף די מזבח. so לאמיר זאגן ער האט געגעבן די שעפעלע זונטאג, ער האט געוואוינט מיט איר מאנטאג, קען ער וואוינען מיט איר, אבער לכאורה פארוואס? לכי בא עליה eventually ווען ער וואוינט מיט איר, סמך ג' עמוד א', ליחול עלה זאל חל זיין דעמאלס retroactively איסור אתנן אויף די בהמה למפרע, ווייל ווען ער האט עס געגעבן איז געווען מיטן תנאי אז זי גייט וואוינען מיט איר, היות ער האט שוין מתחילה געגעבן פאר די זונה די שעפעלע מיט די תנאי, די שעפעלע איז יעצט דא בשעת די ביאה, וואלט עס געדארפט חל זיין למפרע און ס'זאל זיין אסור. אמר רבי אלעזר, די ברייתא רעדט זיך כשקדמו והקריבו, די זונה האט קודם מקריב געווען די בהמה פאר האט געוואוינט מיט איר, ממילא היות די טלאי איז שוין נישט געווען קיים בעולם בשעת די ביאה, איז נישט חל די איסור אתנן, since ס'איז שוין נישט דא איז נישטא אויף וואס חל צו זיין, מ'האט עס שוין מקריב געווען. פרעגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך דער פאל? אי דאמר לה קני לך מעכשיו, אויב ער זאגט צו די זונה, זאלסט קונה זיין די שעפעלע שוין יעצט פאר די ביאה, דעמאלס פשיטא דשרי אוודאי איז עס מותר, דהא ליתא בשעת ביאה, ס'איז נישט דא בשעת די עבירה, מתנה בעלמא הוא דיהיב לה, האט זי סתם געגעבן א מתנה, even though ס'איז געווען על מנת אז זי זאל וואוינען מיט אים, אבער היות ער האט עס געגעבן פאר די ביאה, הייסט עס נישט קיין שכר ביאה. זי האט שוין קונה געווען פאר די ביאה, איז נישט קיין שכר ביאה. ואי דלא אמר לה קני לך מעכשיו, אויב ער האט נישט געזאגט מ'זאל עס קונה זיין פון יעצט, היכי מציא מקריב לה, וויאזוי קען זי מקריב זיין א קרבן? שטייט אין פסוק ואיש כי יקדיש את ביתו קודש, אזוי ווי רב שיע האט דא אויסגעשריגן it's not hers, די פסוק זאגט ביתו קודש אמר רחמנא, לערנט מען ארויס, הקדש איז נאר חל אויף עפעס וואס איז similar צו ביתו, מה ביתו ברשותו it's in your רשות, ס'איז דיינס, אף כל, א זאך וואס דו ווילסט מקריב זיין מוז זיין ברשותו, כדי מ'זאל עס קענען מקריב זיין, און אויב זי האט עס נאכנישט קונה געווען, וויאזוי האט זי עס געקענט מקריב זיין? יא, אבער די די דרש נעמט מען ארויס פון ביתו. אלא דאמר לה, נאר וואס דען, דער מאן האט דער זכר האט געזאגט צו דער פרוי, ליהוי גבך, דער שעפעלע זאל זיין ביי דיר עד שעת ביאה, ביז די זמן פון די עבירה, און דעמאלסט עט עס ווערן נקנה צו דיר. אבער, ער לייגט צו א caveat, ואי מיצטריך לך, אויב דו עסט דארפן האבן פאר דעם, פאר די actual act, קני מעכשיו קענסטו שוין קונה זיין פון יעצט. ממילא ס'איז אין איר רשות, זי קען עס מקריב זיין, if she needs it, and this is called she needs it, אויב אזוי קען זי עס מקריב זיין, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט אז די שעפעלע איז מותר פאר די מזבח, היות ער האט איר געזאגט די שעפעלע זאל נישט נקנה ווערן עד זמן ביאה, וואלט געווען א הוה אמינא, קען זיין ס'זאל זיין אסור אלץ אתנן. זאגט די ברייתא א חידוש, ניין, היות ער האט צוגעלייגט די ווערטער אז אויב זי וויל, אויב זי דארף די בהמה, קען ער שוין קונה זיין פון יעצט, האט ער שוין געגעבן, זי האט מקריב געווען פאר די ביאה, עס איז א מתנת חינם, עס הייסט נישט קיין אתנן, און זי האט עס קונה געווען. אין other words, מען לייגט צוזאמען צוויי תנאים כדי עס זאל זיין א גוטע קרבן. number one, ער האט צוגעלייגט אז אויב זי דארף עס, איז עס שוין קנוי פון יעצט, מעכשיו. number two, זי האט עס מקריב געווען פאר די actual עבירה. אבער אויב די מתנה, אויב זי האט געווארט ביז נאך די ביאה, איז עס זיכער אסור. פארוואס? ווייל עס איז נתגלה געווארן אז דאס וואס ער האט געזאגט פארדעם, ליהוי גבך עד זמן הביאה, איז ממילא איז עס זיכער considered א אתנן, ס'ליגט נאר ביי איר אבער ס'ווערט איר'ס נאך די עבירה. so זעהן מיר א קלארע זאך, אויב האט מען עס מקריב געווען פאר די ביאה, איז עס זיכער כשר. אויב מען האט געווארט מען האט עס נאר מקריב געווען נאך די ביאה, איז עס זיכער אסור. יעצט גייט די גמרא פרעגן וואס וועט זיין ווען ס'וועט זיין אזוי חצי חצי, נישט אהין נישט אהער, מען האט עס מקדיש געווען פאר די ביאה, און למעשה וויל איך עס מקריב זיין נאך די ביאה. סאו בעי רב הושעיא, קדמה והקדישתו, זי האט מקדיש געווען די שעפעלע פאר די קרבן, but she didn't bring it yet, פאר די נויז, פאר די מאן האט געוואוינט מיט איר, שפעטער האט ער געוואוינט מיט איר, די בהמה לעבט נאך, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? צי זאג איך כיוון דאמר מר היות מ'זאגט אין מסכת קידושין דף כ"ח עמוד ב', אמירתו לגבוה ווען א מענטש שפרעכט ארויס ווערטער, זאגט עפעס לגבי הקדש, איז עס אזוי שטארק אין עפעקט, כמסירתו להדיוט אזוי ווי האסט עס איבערגעגעבן physically ביי א private transaction, אויב אזוי האסט מקדיש געווען פאר הקדש, כמאן דאקרבתיה דמי, כאילו האסט עס שוין מקריב געווען, אויב אזוי הייסט עס שוין נישט קיין מתנה נאך די עבירה, או דילמא אדער קען זיין, השתא מיהא הא קאי ואיתא בעיניה, בשעת עבירה לעבט נאך די בהמה, אויב אזוי איז עס אסור אלץ אתנן, ס'איז נתגלה געווארן למפרע that this was payment on די עבירה. זאגט די גמרא לכאורה ותפשוט קען מען פושט זיין די שאלה מיט די רבי אלעזר פון רבי אלעזר. דאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט געזאגט די ברייתא רעדט זיך שקדמה והקריבתו, זי האט ערשט זי האט געפעדערט און מקריב געווען פאר ער האט געוואוינט מיט איר, איז משמע פאר דעם איז עס מותר, דווקא הקריבתו, דווקא ווייל מען האט עס שוין מקריב געווען פאר דעם איז עס מותר פאר די מזבח, ווייל עס האט נאכנישט געווען די עבירה, אבער טאמער אבל הקדישתו, טאמער זי האט עס נאר מקדיש געווען פאר די ביאה לא וואלט עס נאכנישט געווען מותר, ווייל בשעת די ביאה איז עס אסור אלץ אתנן, ווייל אויב ס'וואלט געווען מותר נאר ווייל האסט עס מקדיש געווען פאר מ'האט געוואוינט מיט איר even אויב מ'האט עס נאכנישט מקריב געווען, וואלט ער דאס געדארפט זאגן ווייל דאס איז סאך א גרעסערע חידוש. אלעמאל כאפט מען אן די גרעסטע חידוש, if didn't mention this חידוש obviously this didn't work. היות פון רבי אלעזר איז משמע אז מקדיש זיין א טלה פאר ביאה איז נישט גענוג מתיר צו זיין די בהמה פאר די מזבח, what's די ספק פון רבי אושעיא? זאגט די גמרא דרבי אלעזר גופיה קא מיבעיא ליה, די שאלה אין רבי אלעזר אליינס דאס איז געווען די שאלה, רבי אושעיא האט זיך געוואונדערט, מאי, וואס זעהן מיר אין רבי אלעזר'ס ווערטער, די ברייתא רעדט זיך דער פאל די זונה האט געפעדערט, מקריב געווען די טלה פאר מען האט געוואוינט מיט איר, צי זאג איך מיפשט פשיטא ליה, ס'איז געווען א דבר פשוט לרבי אלעזר, דהקריבתו דווקא, דווקא ווען מען האט עס מקריב געווען פאר די עבירה איז עס מותר פאר די מזבח, אבל הקדישתו טאמער מען האט עס נאר מקדיש געווען, מען האט עס נישט מקריב געווען לא וועט עס נישט זיין מותר, פארוואס? דהא איתא בשעת ביאה, די בהמה לעבט בשעת די ביאה, או דילמא אדער קען זיין, הקריבתו פשיטא ליה, דאס איז פשוט אויב מ'האט עס מקריב געווען, איז זיכער אז ס'איז כשר אז ס'איז מותר למזבח און די קרבן האט עולה געווען, והקדישתו מספקא ליה, די שאלה טאקע דאס גופא איז געווען די שאלה פון רבי אלעזר, טאמער מ'האט עס נאר מקדיש געווען און נישט מקריב געווען, איז עס מותר אדער נישט? און היות ער האט מסתפק געווען לגבי די דין נאר ווען מ'האט נאר מקדיש געווען די בהמה, האט ער נישט געוואלט לערנען די ברייתא אויף די אופן because he wasn't sure what the actual פסק איז, ממילא האט ער געזאגט ס'רעדט זיך ווען מ'האט זיך מקריב געווען which is a clear פסק. so לויט די ערשטע וועג פון רבי אלעזר זעהן מיר א ראיה אז אויב די זונה האט עס נאר מקדיש געווען איז עס אסור ווייל ס'איז considered א אתנן, לויט די צווייטע וועג קען איך נישט ארויסלערנען פון רבי אלעזר היות ער אליינס האט געהאט א ספק מיט דעם, און רב הושעיא איז נאר געווען מסביר צו זיין די צוויי צדדי הספק אין רבי אלעזר און די גמרא פירט אויס תיקו, כ'קען נישט פושט זיין די שאלה I'm not clear. להלכה שרייבט דער רמב ם, וואס וועט זיין טאמער איינער געווען אזא סארט מעשה, מקדיש געווען די בהמה פאר די עבירה, נאכדעם געוואוינט מיט איר און יעצט וויל זי עס מקריב זיין, ס'איז א דבר ספק, so לכתחילה גייט מען זאגן טאר מען עס נישט מקריב זיין, אבער טאמער בדיעבד מען האלט שוין נאך די הקרבה, וועט מען זאגן אז ס'איז מותר און די בהמה איז געווען א גוטע קרבן. אינדערהיים איז געווען אמאל א מסור וואס האט געמאכט גרויסע צרות פאר עם ישראל פאר כלל ישראל און צרות רירות כסדר געלאפן צו די government מסתמא אלץ ישרות און דינען די מלכות הדינא, לאמיר דן לכף זכות זיין whatever it is, און מ'האט אים געוואלט מסדר זיין. now, ס'איז געווען פארשידענע opportunities ווען מ'האט געקענט מסדר זיין, די פראבלעם איז געווען ער האט געהאט עפעס א מין קרענק, ער האט געדאווענט שמונה עשרה'ס אזוי לאריכות ימים ושנים, געדאווענט מיט א ברען בקולות וברקים, און they were confused, איז דער מענטש א רשע? אפשר טוט עס על פי קבלה אדער מסירה, something is going on, איז א מינוט אזוי א מינוט אזוי, זיי האבן נישט געוואוסט ווי זיך אהינצוטון, זיי זענען געקומען צו רבי אלי' סטרעליסקער פרעגן וואס צו טון, זאל מען אים מסדר זיין אדער ער האט געפייניגט אידן, אדער זאל מען אים לאזן גיין, ווייל מסתמא איז ער א למד ו' צדיק, איך ווייס, האט ער געזאגט, האט רבי אלי' געזאגט אז אמירתו לגבוה כמסירתו להדיוט, די גאנצע צדקות פון זיין תפילה איז כמסירתו אזוי ווי זיין מסירה להדיוט צו געבן צום גוי, היות ער מסר'ט צום גוי איז זיין תפילה גארנישט ווערט מען זאל אים מסדר זיין whatever די אופן פון מסדר זיין איז, take care of it און זיי עס מסדר. דער אביסינער רב ברענגט א שאלה, דאס איז קלאר, איינער וואס זאגט ער גייט געבן א certain amount פאר צדקה, ער זאגט ארויס די ווערטער, איז ער זיכער מחיוב עס צו געבן, און ער קען נישט חרטה, מ'קען נישט זאגן ניין forget it, איך וויל נישט, פארוואס? ווייל אמירתו לגבוה, דער דין, כמסירתו להדיוט, האסט ארויסגעזאגט איז כאילו האסט איבערגעגעבן physically, קען מען נישט ארויסבעקן. נאר אויב האט ער נאר געהאט א מחשבה, לאמיר זאגן ס'דא א appeal, ער ווערט אנגעווארעמט און ער טראכט ער וועט געבן 1000 דאלער, איז א מחלוקת אין שלחן ערוך טאמער ער קען, טאמער איז מחיוב עס צו געבן אדער ער קען חרטה האבן. ס'דא וואס זאגן מ'קען מאכן א תנאי, א general תנאי, איך ווייס נישט צו איינמאל א יאר צו איינמאל א טאג, אז אלע מחשבות זאלן נישט חל זיין, ווייל אויך וויי איינער וואס איז א בעל הרגש, ער ווערט אנגעווארעמט, יענער הייבט אן, קומט א משודך, איך וועל אים געבן 100 דאלער, אזוי ווי ער זעט ס'קומט אריין נאך זיבן צוזאמען, וועט ער זיך דערנאך נישט געבן קיין 100 דאלער, מ'וועט געבן א דאלער will settle for that. וויפיל, ווי ווייט גייט עס? Now, וואס וועט זיין ווען איינער וואס האט אינזין געהאט צו געבן א certain סכום, און ער שרייבט א טשעק, למעשה האט גארנישט ארויסגעזאגט קיין ווערטער, קען ער יעצט חרטה האבן צו רייסן די טשעק אדער נישט? אזוי קלערט ער דער דעברעצינער רב. הייסט דאס א מחשבה און מ'קען מיקל זיין? אדער היות ער האט געשריבן און געטון א מעשה, כתיבה כדיבור לגבי פארשידענע זאכן, און ממילא קען ער נישט חרטה האבן און אפשר וועט ער זיין חייב לכולי עלמא אז ער מוז עס לאזן אדורכגיין. שרייבט דער דעברעצינער רב, דער דעברעצינער רב, אז אויב ער האט געשריבן הריני נודר לצדקה זו, ער האט אראפגעש אויסגעשריבן די ווערטער איז פשוט כתיבה כדיבור, ער קען נישט חרטה האבן. דא איז די טשעק, האט ער נאר געשריבן די סכום, ער האט נישט געשריבן ס'וועט זיין א צדקה, ער האט נישט געשריבן אויב ס'וועט זיין א gift, ער האט נישט געשריבן אויב ס'איז א נדר, ער האט קיינמאל נישט געשריבן אז ער נעמט זיך אונטער א נדר אז ער גייט געבן, קען זיין ער קען נאך אלץ חרטה האבן. למעשה פסק'נט ער לחומרא אז בעצם אלס מחשבה אליינס איז שוין אליינס א reason צו מ'זאל לכאורה מחמיר זיין, און חוץ פון דעם, דא איז דאך נישט געווען נאר א מחשבה, האסט געטון עפעס א מעשה, עפעס א מעשה to back up די מחשבה, קומט אויס דו האסט שטערקער געמאכט די מחשבה, זאלסטו נישט חרטה האבן. יא, אבער דאס מיינט נאכנישט קיין נדר. עס קען זיין א מתנה, א מתנה קענסטו חרטה האבן ווילאנג דו האסט נישט געגעבן. דו גרייטסט צו א מתנה, דו האסט נישט געגעבן, you can back out פון די מתנה. Unless you could קען די אנדערע, that's one צד, די אנדערע צד וועט זיין אז למעשה איז נישט קיין נדר, ער האט נישט געזאגט ער גייט עס געבן בנדר, ער האט געזאגט ער וויל געבן א מתנה, ער האט נישט געזאגט, ער וויל עס געבן מתנה, קען ער נאך חרטה האבן, ווילאנג ס'איז נאך ביי אים, אפשר קען ער נאך חרטה האבן. נאר אויב איינער געבט אין general א טשעק פאר א ארעמאן, פאר א מוסד, און יענע מוסד לייגט עס נישט אריין, ווילאנג ס'ליגט נאך ביי אים ביי די משולח, לכאורה איז נישט דיין פראבלעם נאכצולויפן האלא האסט נאכנישט deposit ט די טשעק, please לייג אריין די טשעק לייג אריין די טשעק, לכאורה איז דאס נישט דיין פראבלעם. אויב ער קומט נאך א יאר צייט נאכדעם וואס די טשעק didn't clear און ער בעט א נייע טשעק, יש לדון טאמער ביסט מחיוב צו געבן צו נישט, און לכאורה דארף מען מחמיר זיין. די שאלה גייט זיין ביי איינער טאמער מ'איז מחיוב עפעס א מידת חסידות צו גיין זוכן דעם מענטש מודיע זיין האלא דו האסט א טשעק פון מיר האסט נישט אריינגעלייגט, טאמער ביסט מחיוב אים מודיע צו זיין אדער נישט, ask your local rabbi, but מחייב צו זיין לכאורה איז שווער. Back to די ברייתא לגבי די אתנן. ביי די צווייטע פסק איז געשטאנען די ברייתא, בא עליה, ער האט געוואוינט מיט איר, ואחר כך נתן לה, נאכדעם האט ער געגעבן די בהמה, איז היות די act was done, עס איז א separate מתנה, אתננה מותר איז די מתנה מותר מקריב צו זיין די בהמה אויפן מזבח, ווייל ער האט עס נישט געגעבן בשעת די עבירה. פרעגט די גמרא ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א צווייטע ברייתא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, בא עליה, ער האט געוואוינט מיט דער זונה, ואחר כך נתן לה, נאכדעם האט ער געגעבן די בהמה, אפילו מכאן עד שלש שנים, פון יעצט ביז 3 יאר שפעטער האט ער געגעבן די בהמה, אתננה אסור איז די בהמה נאך אלץ אסור, און דו זאגסט יעצט once it's past the act איז די בהמה נישט אסור, האבן א סתירה פון צוויי ברייתות, אמר רב נחמן בר יצחק אמר רב חסדא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה. הא די ברייתא וואס זאגט אז די בהמה איז אסור רעדט זיך, דאמר האט געזאגט צו די זונות והעלי לי בטלה זה, ער האט גע point צו די בהמה, אויב אזוי איז נישט קיין חילוק ווען ס'קומט אן צו איר רשות, since ס'האט שוין חל געווען די lien, די loan, אויף די, די חיוב אויף די בהמה, האט זי עס קונה געווען בשעת ביאה, ממילא איז עס אסור זיכער אלס אתנן, נישט קיין חילוק יעצט, 3 יאר שפעטער whenever it is. הא די ברייתא וואס שטייט אז די טלה איז מותר, דאמר לה התבעלי בטלה, ער האט נישט געזאגט וועלכע, סתם אן זאגן וועלכע, די בהמה, די בהמה, אויף אזא אופן האט זי נישט קונה געווען די בהמה נאר נאך די ביאה ווען זי געבט עס איבער, אויב אזוי איז עס נישט considered אזוי ווי חליפי הביאה וואס זאל עס אסר'ן, און ממילא מעג מען עס מקריב זיין אויפן מזבח. פרעגט די גמרא וכי אמר לה בטלה זה מאי הוי, אפילו אויב ער זאגט איך גיי דיך געבן די בהמה, וויאזוי קען זי עס קונה זיין? What's the big deal? זי האט עס קיינמאל נישט קונה געווען, הא מכסה מכסה משיכה, ס'פעלט נאך אויס צו שלעפן די בהמה אז זי זאל עס קונה זיין, אויב אזוי פארוואס זאל עס זיין אסור? זאגט די גמרא ס'רעדט זיך בזונה עובדת כוכבים ביי א גוי'אישע זונה, דלא קניא במשיכה, ביי די פסוק ווי מ'לערנט ארויס פון משיכה, וכי תמכרי ממכר לאמיתך, או קנה מיד אמתך לערנט מען ארויס משיכה ארבעט נאר ביי א איד. ביי א גוי איז נישטא די זאך פון משיכה לויט די שיטה, און ממילא איז די איינציגסטע וועג נאר מיט געלט, אויב אזוי גייט זי עס נישט קונה, האט זי עס שוין קונה געווען once there was the transaction, איינמאל ער האט געוואוינט מיט איר איז שוין געווארן א קנין כסף, אנשטאטס די עבירה האט זי קונה געווען די בהמה, און ממילא איז considered שווה כסף, די טלה איז שוין קנוי משעת הביאה. לכאורה זעהן מיר פון דא אז די איסור אתנן גייט אן אפילו נישט נאר ביי א זונה ישראל נאר אפילו ביי א זונה עכו"ם איז אויך די איסור, גאנץ א מחלוקת אין די גמרא. איך ווייס איין אויב דו ווילסט זאל איך זאגן נאך א תירוץ, לעולם נעם עס אריין רעדט זיך די ברייתא בזונה ישראלית ביי א אידישע פרוי, וכגון דקאי בחצירה, די שעפעלע שטייט אין די חצר פון די זונה בשעת די מעשה הביאה, אויב אזוי איר חצר קען קונה זיין on her behalf. האט זי עס שוין קונה געווען. פרעגט די גמרא אי דקאי בחצירה אויב די בהמה איז אין איר רשות, דעמאלס בא עליה ואחר כך נתן לה, אפילו ער וואוינט מיט איר און ער האט עס געגעבן ערשט שפעטער, לכאורה וואלט עס אויך געדארפט זיין אסור, הא קניא ליה, די רשות האט עס קונה געווען פאר די מעשה ביאה, וואלט עס געדארפט זיין אסור אפילו אן קיין משיכה, זאגט די גמרא לא צריכא, די ברייתא רעדט זיך דשויה ניהלה אפותיקי, האט מייחד געווען די שעפעלע, פון דא גייט מען איינמאנען, וואס הייסט? דאמר לה, ער זאגט איר, אי מייתינא לך זוזי, אויב איך וועל דיך ברענגען cash פאר די עבירה, מכאן עד יום פלוני, פון היינט ביז ראש חודש פאר 30 טעג whatever it is, מוטב איז עס גוט, fine you'll have the cash. ואי לא טאמער איך וועל דיך נישט ברענגען קיין cash, שקלי ואתנן לך, די בהמה ליגט שוין ביי דיר אין די רשות, קענסטו קונה זיין די בהמה פון דעמאלס אלס payment. ממילא זאגט די ברייתא בא עליה ואחר כך נתן לה, דאס הייסט שפעטער, ווייל ער האט זי שפעטער געגעבן, ווייל ער האט געהאט א 30 day grace period ווען ער האט געקענט ברענגען א טשעק. היות די טלה איז שוין נתייחד געווארן אלס א אפותיקי בשעת הביאה, ס'איז געשטאנען בחצירה פון יענע זמן, האט חל געווען אויף דעם די איסור אתנן. יא שיע? correct, סטעפאנסקי האט אויך איינער געזאגט פאר רבי סטעפאנסקי די זעלבע מעשה, אבער דארט איז נישט געווען payment, ער האט געזאגט איך גיי דיך ברענגען, ער האט דיך געגעבן א משכון, ער האט געגעבן א משכון, פאר די מעשה אוודאי די איז וואס איך דארף דיך נאכשיקן, ער האט נישט געשיקט האט זי געזאגט אז צדקה ממני, יא. מ'רעדט נישט וועגן עבודה, מ'רעדט דא וועגן א אתנן, א אתנן זונה, מ'צאלט א פרוי צו טון א עבירה, און אלס payment וויל מען געבן א בהמה א payment, זאגט די תורה זאלסט נישט מקריב זיין די בהמה פאר דיר. נישט נישט פאר עבודה זרה, מ'רעדט נישט וועגן עבודה זרה, מענטש עבודה זרה was not mentioned today, I think בזונה עובדת כוכבים מיינט א גוי, גוי'אישע פרוי עובדת כוכבים, א מענטש וואס איז א עובדת כוכבים, נישט אז מ'רעדט דא וועגן מקריב זיין פאר עבודה זרה, מ'רעדט וועגן א גוי'אישע פרוי. גוים קענען אויך מקריב זיין קרבנות, right? כבית בית לקרוא לכל העם. וואס? פרעג מיילעך, ס'איז okay, go ahead. פארוואס נישט? א גוי קען מקריב זיין א קרבן, מ'רעדט נישט אז זי גייט physically physically מקריב זיין אויף די מזבח, זי ברענגט עס אין בית המקדש און א כהן גייט עס מקריב זיין on her behalf. וואס? אפילו מען פארקויפט עס, you flip it, ס'בלייבט forever. Okay, געשטאנען אויבן אויף סמך בית עמוד בית, די מעשה פון די בני ביתו של רבי ינאי, זיי האבן געבארגט פירות פון עניים בשעת שמיטה, און זיי האבן צוריק געצאלט די אכטע יאר payment פאר די פירות וואס איז אנדערע פירות, so רבי יוחנן האט געזאגט היות די פירות שמיטה זענען שוין נישטא בעולם בשעת מען צאלט צוריק די חוב, די פירות פון די אכטע יאר are not considered אזוי ווי חליפי פירות שמיטה ממילא איז נישטא די דיני שמיטה applicable צו די פירות פון די אכטע יאר. מתיב רב ששת האט רב ששת געפרעגט א שאלה פון די following ברייתא. אומר אדם לחמריו ולפועליו א מענטש קען זאגן צו זיינע truck drivers, זיינע די וואס פירן זיינע בהמות, די חמורים, אדער צו זיינע רעגולער ארבעטארערס עם הארצים, לכו ואכלו בדינר זה, דא האסטו געלט, צו איש קויף עסן. צו ושתו בדינר זה, גיי קויף א לחיים, קענסט גיין אין די באר, קענסט גיין אין קרעטשמע, ואינו חושש, he doesn't have to be worried אז זיי גייען גיין קויפן, סמך ג' עמוד ב', לא משום שביעית, נישט וועגן פירות שמיטה, אפילו ער ווייסט זיי גייען גיין צו איינער וואס איז נישט ניזון דיני שמיטה, ולא משום מעשר, איינער ער ווייסט די store owner איז נישט careful מיט מעשר, ולא משום יין נסך, אפילו ער ווייסט ס'איז א גוי'אישע קרעטשמע, ער גייט קויפן גוי'אישע וויין, און מען ווייסט מען האט געדינט עבודה זרה מיט דעם, ער דארף נישט זיין worried דערפון בכלל, ער געבט זיי די געלט, you go buy whatever you want. יעצט ואם אמר להם, אויב האט ער זיי געזאגט צאו ואכלו גייטס עס, ער געבט נישט קיין געלט, ואני פורע איך גיי שוין באצאלן פאר ענק, צאו ושתו גייטס טרינקטס ואני פורע איך וועל באצאלן פאר ענקער טרינק, דעמאלס דארף ער יא זיין careful, חושש משום שביעית מאכט זיכער זיי גייען צו א ערליכע געשעפט מיט א הכשר פון שמיטה און משום מעשר, וועגן מעשר, משום יין נסך, היות דער פאל איז ער קונה די מאכלים פאר די ארבעטארעס איז ער responsible צו מאכן זיכער עס קומט פון א גוטע פלאץ. ווייל די ברייתא זאגט אז ביי די פאל ווען די בעל הבית באצאלט פאר די store owner פאר די מאכלים וואס די ארבעטארעס גייען נעמען, איינע פון די חששות וואס ער דארף מורא האבן איז וועגן פירות שמיטה, פון וואס די געלט וואס ער גייט בייצאלן נאכדעם גייט חל זיין די פירות שמיטה, ס'גייט ווערן אסור צו געבן פאר די store owner. אלמא זעסטו פון די ברייתא כי קא פרע אז ווען ער באצאלט שפעטער דמי איסור קא פרע צאלט ער צוריק פאר געלט פון איסור, even though די געלט וואס ער האט געגעבן איז די עסן איז שוין לאנג נישט דא, ס'איז אלץ שוין completely digested, אבער it's considered נאך אלץ חליפי פירות שמיטה און די איסור, די קדושת שמיטה, גייט חל זיין אויף דעם און מ'טאר עס נישט געבן פאר די חנווני. אויב אזוי, הכא נמי ביי די פאל פון רבי ינאי, כי קא פרע ווען ער צאלט צוריק די אכטע יאר, דמי איסורא קא פרע, he's paying on behalf of פירות שמיטה, even though at that point איז שוין נישטא די פירות פון שמיטה, אבער למעשה אויב דא איז עס אסור וואלט עס דארט אויך געדארפט זיין אסור, וואלסט געדארפט אסר'ן נאך די זמן הביאה אזוי ווי פירות שמיטה אליינס, נישט נאר מען האט געזאגט אז ס'איז okay צו טון, נאר רבי יוחנן האט געזאגט it's okay מיט זיין הסכמה, ער האט צוגעגעבן א ברכה ס'איז א גוטע זאך צו טון. זאגט די גמרא תרגמא רב חסדא האט רב חסדא מפרש געווען ס'רעדט זיך בחנווני המקיפו, איינער וואס געבט אן קרעדיט, שרייב עס אראפ אויף די חשבון, דמשתעבד ליה ממילא, דער בעל הבית האט געזאגט מ'זאל עס אראפשרייבן אויף זיין account, פון ווען ער געבט עס די עסן פאר די ארבעטארעס, דכיון דאורחיה לעקיביה, היות דער store טוט אזוי און ער trust די owner, דער בעל הבית, דער בעל הבית פון די ביזנעס, אז ער גייט באצאלן פאר די עסן וואס ער נעמט, קנה ליה דינא גביה, האט דער store owner קונה געווען די געלט פון די בעל הבית, פון די owner, wherever it is, איז די געלט considered חליפי פירות שמיטה. מה שאין כן ביי די פאל פון רבי ינאי, מען רעדט וועגן עניים, עניים זאגט זיך גייט דיך געבן א טשעק, וויפיל מאל זאגט מען מען גייט געבן און מען געט נישט, אויב אזוי זענען זיי נישט אזוי שטארק סומך דעת, האבן זיי קיינמאל נישט משעבד געווען, so די פירות שמיטה מיט די פירות אין די אכטע יאר weren't linked together, ממילא ווען זיי האבן געצאלט די אכטע יאר איז עס א אנדערע חשבון, ס'איז א אנדערע זאך, מען האט צוריק געצאלט, ממילא איז נישט considered כאילו ס'איז חליפי פירות שמיטה, אזוי ווי די וויזשניצער רבי פלעגט זאגן ווען מען פלעגט פלעגט בארגן געלט און מען האט צוריק געצאלט, פלעגט ער נאכאמאל געבן מעשר אויף דעם. דער צוריק, ווען איינער צאלט צוריק א loan, he didn't expect it, ממילא איז א פרישע פארדינסט און ער האט נאכאמאל, פארשטייט זיך ס'איז א מידת חסידות מאוד, אבער ער האט נאכאמאל געגעבן מעשר אויף דעם. דער חכם, א חכם האט אמאל געזאגט, וויאזוי ווייסט מען אז א מנהג איז שטערקער ווי הלכה? ווייל די הלכה איז ווען מען בארגט דארף מען צוריק צאלן, אבער ואין נוהגין כן, רוב רוב מענטשן פירן זיך נישט אזוי, זעהן מיר אז א מנהג איז שטערקער ווי הלכה, so די די ארעמעלייט, די ארעמעלייט never confirmed אז זיי גייען זיכער צוריק, זיי האבן זיך קיינמאל נישט סומך דעת געווען, רשי זאגט, זיי האבן זיך נישט פארלאזט מיט א זיכערקייט אז ס'גייט אזוי זיין, רשי זאגט עניים זענען נישט זיכער מען גייט באצאלן בחזרה, ממילא האבן זיי זיך נישט פארלאזט אויף דעם, איז נישטא קיין שעבוד בשעת מעשה, even though למעשה גייען זיי באצאלן, it's not considered חליפין. מה שאין כן די חנווני try נישט צו צאלן פאר איין חודש, ער גייט דאך אויפהערן געבן goods, ער האט די goods אין די איינציגסטע store אין די גאנצע שטעטל, איז ער זיכער אז די גייסט באצאלן, ממילא האט חל געווען די שעבוד, איז עס אסור ממש אזוי ווי א מכירה. רבי יענקל מילער פלעגט זאגן אז ער איז צוגעגאנגען צו איינעם אין בארא פארק און האט געבעטן פאר פאר טויזנט דאלער א הלוואה, זאגט ער ווי קען איך דיך בארגן איך האב נישט קיין אהנונג ווער דו ביסט, זאגט ער אינטערעסאנט אין מאנסי בארגט מיך נישט קיינער ווייל זיי ווייסן יא ווער איך בין, דו בארגסט מיך נישט ווייל ווייל דו ווייסט נישט ווער איך בין, פארשידענע גרינצייגן און גוט. נא, די גמרא איז מדייק פון רב חסדא'ס ווערטער, און די גמרא פרעגט, לויט רב חסדא, אבל חנווני שאין מקיפו, טאמער ער שרייבט נישט אן די account, מאי, וואס גייסטו מיר זאגן, וואס איז די הלכה, מותר מעג מען יא, ווייל מען איז נישט סומך דעת, right? דער בעל הבית קען זאגן נעמטס און ס'גייט נישט זיין אסור, די פירות שמיטה וועט נישט זיין אסור. זאגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי, די reason פון די איסור פון די ברייתא איז ווייל מען רעדט וועגן א חנווני וואס שרייבט אראפ אויפן חשבון, א מענטש א חנווני וואס שרייבט נישט אראפ מעג מען יא נעמען. so אדתנא, אנשטאטס די ברייתא זאל מאכן א חילוק סגייט זיין אזוי, צו אי ואיכלי בדינר זה, צו יש צו בדינר זה, מיט די געלט האט מען געזאגט דעמאלסט איז עס מותר. ליפלוג וליתני בדידה, make די difference די צוויי חילוקים ס'איז אסאך א גרעסערע חידוש, אסאך א דקות'דיגע חילוק. במה דברים אמורים אז ער קען זאגן גייטס ארויס און איך וועל באצאלן אז מ'דארף חושש זיין וועגן שמיטה, בחנווני המקיפו when he trusts him, דמשתעבד ליה ממילא ווערט עס משועבד און ס'איז אסור די פירות זענען linked צו די payment און ממילא איז עס אסור. אבל חנווני שאין מקיפו ווען עס שטייט א גרויסע צעטל אויפן טיר we don't give on credit, מותר וואלט געדארפט זיין מותר, היות די ברייתא האט נישט געמאכט די חילוק איז משמע מען קען נישט לערנען אזוי ווי רב חסדא. זאגט די גמרא ועוד, כ'וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, אפילו א חנווני שאין מקיפו וואס געבט נישט אויף קרעדיט, מי לא משתעבד ווערט עס נישט משועבד, והאמר רבא, רבא האט געזאגט האומר לחבירו, איינער זאגט פאר די חבר תן מנה לפלוני, געב אים הונדרעט דאלער, ויקנו כל נכסי לך, מיינע נכסים גייען ווערן משועבד צו דיר, יענער גייט ער בארגט אים די געלט, קנו, ס'איז קנה פאר יענעם מענטש, מיינע נכסים די third party, מדין ערב, ווייל דו האסט זיך אונטערגענומען even though די געלט, ער האט נישט קיין שום הנאה פון די געלט, די פאקט אז ער האט געבארגט געלט זענען יעצט זיינע נכסים משועבד צו אים, זעהן מיר אז מדין ערב איז ער קונה, דער נותן די מנה איז קונה די נכסי חברו, זאל מען זאגן די זעלבע זאך דא, אפילו אויב די חנווני איז נישט געווען צוגעוואוינט צו געבן on credit, ער האט זיך נישט פארלאזט ער גייט באצאלן, אבער די עצם געבן די מאכלים פאר די ארבעטארערס ווערט משועבד צו אים אלס דין ערב. אלא אמר אלא אמר רבא זאגט רבא מ'קען נישט לערנען די טעם פון די ברייתא איז אלס שעבוד און מ'רעדט וועגן איינער א store owner וואס געבט on credit ווייל אפילו ער וואלט נישט געבן אויף קרעדיט איז אויך חל די שעבוד מדין ערב אבער מיט דעם אלעם נישט קיין סתירה צו די מעשה פון רבי ינאי לא שנא מקיפו ס'איז נישט קיין חילוק טאמער ער trust אים ולא שנא אינו מקיפו אף על גב דמשעבד ליה even though די נכסי פון רבי ינאי זענען משעבד either way, כיוון דלא מייחד שעבודא היות ער האט נישט געזאגט exactly וועלכע געלט וועלכע חפץ זאל זיין די payment, לא מיתסר איז נישט אסור, פארדעם האט רבי יוחנן מסכים געווען you didn't dedicate, designate, a certain amount פון פרוכט, די פרוכט אדער די געלט פאר די פירות שמיטה, ממילא איז עס נישט אסור. מה שאין כן דא ביי די payment אין די store האט ער יא dedicated געלט און ממילא איז עס אסור. זאגט די גמרא אלא הכא דא ביי טאמער ס'איז רבא איז ריכטיג, אמאי חושש משום שביעית, וואס דארף מען בכלל חושש זיין וועגן פירות שמיטה, הא לא מייחד שעבודא היכא, האט דא אויך נישט מייחד געווען א certain הונדרעטער דאס זאל זיין די payment, so די געלט וואס ער גייט געבן שפעטער וואלט נישט געדארפט זיין אזוי ווי חליפי פירות שמיטה, ס'וואלט נישט געדארפט זיין אסור. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט כגון שהקדים לא דינר. קודם איז דער בעל הבית אריינגעקומען און האט געזאגט דא האסטו 100 דאלער, put it on my account, זאל איך האבן credit ביי דיר? היות ער האט שוין באצאלט פאר די פירות שמיטה פאר זיי זענען אריינגעקומען, איז זיכער דער payment linked immediately ווען ער געט אוועק די פירות שמיטה, איז עס אסור. מה שאין כן ביי די משפחה פון רבי ינאי, זיי האבן גארנישט געצאלט upfront, אויב אזוי קען מען נישט צוגלייכן די צוויי פעלער פון די ברייתא צו צוויי אנדערע circumstances. אמר רב כהנא, אמריתה לשמעתא, איך האב איבערגעזאגט די הלכה יעצט פון רב פפא קמיה דרב זביד מנהרדעא. אמר לי, האט ער מיר געזאגט, אי הכי אז ס'רעדט זיך אז די בעל הבית האט געגעבן געלט upfront, אדתני, אנשטאטס צו לערנען, צאי ואכלי, צאי ושתי, גייטס עסן, גייטס קויפטס, גייטס טרינקטס, ואני פורע, איך גיי שפעטער צאלן, ס'איז משמע ואני פורע מיינט כ'האב נאכנישט באצאלט, לכאורה וואלט מען געדארפט שטיין צאי ואכלי, צאי ושתי, ואני מחשב מיבעי ליה, איך גיי deduct ן from my line of credit, whatever עטס גייטס נעמען, איך גיי מאכן חשבונות מיט דעם ווייל איך האב שוין געצאלט, די לשון ואני פורע איז משמע payment was not made at this point. אמריתה ליה, האב איך געענטפערט צו ר' זביד, ביסט גערעכט, ניין, fix די לשון הברייתא צאי ואני מחשב, we could fix that, it's not a problem, און מען קען עס אזוי טוישן, ווייסט אז משנה'ס were filtered multiple multiple times, ברייתות זענען געשריבן געווארן סאך מער נישט אזוי בעיר, ממילא fix ן א ברייתא איז נישט עק וועלט. די פוסקים זענען busy אין שלחן ערוך, וואס וועט זיין ווען איינער גייט אריין אין א געשעפט און ער זאגט דא האסטו הונדרעט דאלער געב אים אויף מיין חשבון, וואלט נישט געווען אזא פראבלעם, פארוואס? ווייל ער האט געגעבן רשות פאר די חנווני צו נוצן כרצונו, קומט אויס די געלט איז שוין נישט בעין, ס'הייסט נישט קיין חליפין אויף די פירות שמיטה וואס ער גייט געבן נאכדעם פאר די ארבעטארערס. דא איז די איז דא איז די איסור ווען ער זאגט פאר די store owner האלט אן די געלט ביז די ארבעטארערס גייען קומען, לאז דאס אין די envelope, don't touch די envelope ביז די ארבעטארערס גייען קומען, קומט אויס די געלט איז בעין בשעת די חליפין, they were directly linked, ממילא פאר דעם איז עס אסור. וואס וועט זיין מיט א quick pay? דו שיקסט אריין די געלט פאר די ארבעטארערס קומען אריין צום געשעפט, וויאזוי גייט מען דאס אנקוקן? לכאורה די געלט ווען דו שיקסט אריין צו די account אין א quick pay איז שוין נישט בעין, ער קען שוין נישט stop ן זאגן געב מיך צוריק די געלט, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין א פראבלעם, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין מותר ווייל ס'איז שוין מער נישט דא, די געלט איז gone by the time די חברה קומען אריין אין די געשעפט, right, it's not in א envelope waiting for you, this money is gone, די transaction איז over, וואלט עס געדארפט זיין מותר. אבער ס'דא וואס זאגן אפילו ווען מ'שיקט די געלט און ער געבט אים רשות, ער האט געשיקט געלט און ער געבט אים רשות צו נוצן ווי אזוי ער וויל, קען זיין מ'גייט קוקן אויף די נותן הכסף, ער האט שוין קונה געווען די חפצים פון די חנות, ס'איז נאכנישט קלאר געווארן וועלכע, אויב אזוי גייט עס הייסן חליפין און ס'וועט זיין אסור, on that note ask your local orthodox rabbi זאל ער דיר זאגן ווען ס'איז מותר ווי אזוי ס'איז מותר, דא רעדט מען נאר problems נישט קיין solutions, נישט קיין הלכה למעשה. רב פפא האט געזאגט אז די ברייתא רעדט זיך ביי א פאל ווי די בעל הבית האט קודם געגעבן די געלט פאר די חנווני, רב אשי אמר, כגון שנטל, די בעל הבית האט גענומען די עסן פון די חנווני, ונתן ביד, ער האט physically געפירט זיינע ארבעטארעס, ער האט גענומען די עסן פון, געגעבן די געלט, גענומען די עסן, and he served his workers. so די ברייתא איז נישט ווייל די פירורים וואס גייט קומען נאכדעם גייט זיין חליפי פירות שמיטה, די חשש אין די ברייתא איז, די בעל הבית האט געקויפט די עסן וואס זענען אסור אלס פירות שמיטה פון די store owner, און ער האט זיי אליינס געגעבן פאר די ארבעטארעס, אויב אזוי האט עס נישט קיין שייכות צו די מעשה פון רבי ינאי, מען רעדט בכלל נישט וועגן חליפין, ער האט דא physically געגעבן. אמר ליה רב יימר לרב אשי אי הכי אויב אזוי אז די בעל הבית אליינס געט עס, אדתני צאו ואכלו צאו ושתו איז משמע די בעל הבית גייט נישט מיט מיט זיי ער שיקט זיי צו די store, וואלט ער געדארפט שטיין די לשון טלו ואכלו טלו ושתו מיבעי ליה I'm serving you, נישט גייטס און איך גיי באצאלן, איך גיי ענק physically געבן. אמר ליה האט ער געזאגט, רב אשי געזאגט צו רב זביד ביסט גערעכט, ניין, טלו ואכלו טלו ושתו ביסט גערעכט, again די זעלבע זאך, מען גייט fix ן די לשון ס'זאל שטימען אזוי ווי די תירוץ, ס'איז א ברייתא, it's not a problem. so לאמיר צוזאמנעמען די סוגיא. צו שיקן א ארבעטארער מיט געלט אין די הענט ער זאל קויפן עסן איז עסן וואס איז אסור שביעית אדער אנדערע problems יין נסך איז נישט קיין פראבלעם זיי קויפן וואס זיי ווילן it's not your issue. צו שיקן צו א געשעפט צו קויפן די בעל הבית גייט באצאלן שפעטער איז אויך נישט קיין פראבלעם פארוואס ווייל ס'איז שוין מער נישט בעין at that point. די פראבלעם איז ווען ער האט געגעבן געלט פארדעם צו די store owner די געלט איז נאך אלץ בעין ס'ליגט נאך אלץ אין א envelope אדער ווען די בעל הבית אליינס גייט אריין אין די store און ער געט די עסן בידיו צו די ארבעטארערס. יעצט וואס וועט זיין מיט א credit card? ער שיקט אים צו קויפן מיט זיין credit card. במושכל ראשון וואלט געווען ס'אזוי ווי ער באקומט די געלט right away, he swipes it אין די store, he gets his money, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור. אבער קען זיין מ'קען מחלק זיין ווייל די stores באקומען נישט זייער געלט immediately. ס'דא א זאך וואס הייסט batching, usually איז עס צוויי דריי טעג שפעטער, אדער איינמאל א וואך, צו איינמאל א טאג, at least איינמאל א טאג, at most, נישט יעדע מינוט וואס מ'swipe ט א credit card, 24 hours, okay, אונז האבן דא די store owners זאגן דא הלכה למעשה, זיי טוען עס once in 24 hours, דאס זענען די sophisticated stores, איך בין זיכער די קליינע געשעפטלעך צו די private citizens וואס האבן א מאשין, they want the money right away, they do it every minute, I think there's a fee for every time you batch, ניין? איינמאל א, okay. איך ווינטש הלוואי פשוט לטובת ענין, איך וויל זאגן איך בעט זיך האטס אינזין אז אז די insurance companies זאלן נעמען credit cards וואלט עס אסאך גרינגער געווען, דערווייל נעמען זיי נאכנישט, so we're suffering, האטס זייטס מתפלל עס אפשר א שעת הכושר, על כל פנים, היות ס'קומט נישט אריין at that point, at that point איז שוין די געלט נישטא, די עסן שוין נישטא, לכאורה wouldn't be so, א debit card לכאורה וואלט געווען די זעלבע די זעלבע. consideration, ס'איז אויך טאמער ס'איז א וויזע די זעלבע matching, אבער quick pay לכאורה וואלט געדארפט זיין אסור, ווייל quick pay איז ממש immediately, יא א מינוט שפעטער די געלט דא, די עסן איז לכאורה נאך אלץ דא, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור. יתיב ר' נחמן, ועולא, ואבימי בר פפא, ויתיב רב חייא בר אמי גבייהו, זענען געזעצן די צדיקים זענען געזעצן צוזאמען, וואס טוען צדיקים? שמועסן לערנען, ויתבי וקא מיבעיא להו, זיי האבן געפרעגט א שאלה, שכרו לשבור ביין נסך, די גוי דינגט א אידישע ארבעטארע I'm hiring you to demolish my safe my wine room פול מיט יין נסך, מאי וואס איז דעמאלסט די הלכה? למעשה ער גייט צוברעכן יין נסך, ער גייט ווערן געצאלט הנאה האבן פון יין נסך, מי אמרינן צו זאג איך כיוון דרוצה בקיומו ער וויל אז דער וויין פלאש זאל שטיין ביז מארגן 12 אזייגער ווען ער גייט אנקומען טון די דזשאב, אויב אזוי אסור זאל זיין אסור, ווייל טאמער ס'קומט א hurricane און demolishes די room he's not getting paid. ער וויל די יין נסך זאל בלייבן at least ביז מארגן, און אזוי גייט ער ווערן געצאלט, איז עס אסור. אויב דילמא אדער קען זיין, כל למעוטי תיפלי דו גייסט דא eradicate ן עבודה זרה, שפיר דילמא איך קען נישט האבן דו ווערסט געצאלט, מעגסט הנאה האבן פון די געלט. אמר רב נחמן, דאן האט רב נחמן גע'פסק'נט, ישבור צוברעכט די פעסער, קענסט charge ן ותבוא עליו ברכה, נישט נאר דו מעגסט, ס'איז א מצוה, קענסט עס לכתחילה טון. די גמרא לימא מסייע ליה קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה פון א ברייתא צו ר' נחמן, ס'שטייט אין א ברייתא, אין עודרין עם העובד כוכבים בכלאים, דו טארסט נישט צוהעלפן א גוי וואס פלאנצט איין כלאי הכרם צוצוהעלפן צו גראבן ארום די פירות וואס העלפט די פירות, נישט די גוי אליינס האט נישט קיין איסור איינצופלאנצן, אבער דער איד טאר נישט, נישט נאר טאר נישט איינפלאנצן, ער טאר נישט אפילו צוהעלפן, don't be helpful אין די מעשה. אבל עוקרין עמו, סמך ד' עמוד א', ווען מ'רעדט וועגן אויסרייסן די כלאים, מעג ער יא, פארוואס? כדי למעוטי את התיפלה, דו נעמסט אוועק די עבירה, איי דו ווערסט געצאלט? שטערט מיך נישט, למעשה דו רייסט אויס א עבירה ממילא מעג מען עס טון. זאגט די גמרא סברוה האבן די חכמים געמיינט, הא מאן דבי וועם גייט די שיטה וואס שטייט דא אין דער ברייתא, רבי עקיבא, ס'גייט אזוי ווי רבי עקיבא, דאמר וואס ער זאגט המקיים כלאים, אפילו דו פלאנצסט עס נישט איין, דו לאזט עס נאר ליגן אין דיין רשות, דו לייגסט א gate ארום וואס גייט עס מאכן לעבן לענגער, לוקה גייסטו באקומען מלקות. רבי עקיבא זאגט, די תורה האט נישט נאר גע'אסר'ט איינפלאנצן כלאים, נאר אפילו to support it זאל לעבן לענגער איז עס אויכעט אסור. so טאמער איינער האט איינגעזייט כלאים און די צווייטע בויט א gate ארום, איז די צווייטע אויכעט חייב. דתניא, ווי זעהן מיר די הלכה? אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. המנכש, איינער נעמט ארויס די שלעכטע גראז פון כלאים, כדי עס זאל וואקסן בעסער. והמחפה בכלאים, ער דעקט צו די כלאים מיט ערד, ס'זאל וואקסן זייער גוט, לוקה באקומט ער מלקות, ווייל ער האט צוגעהאלפן איינפלאנצן כלאים ס'זאל שפראצן בעסער. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, נישט נאר די וואס זענען מסייע אין די עצם, זיי העלפן צו די עצם איינפלאנצן, אף המקיים, סך הכל ער לאזט עס ווייטער, he supports it, איז אויכעט אסור. מאי טעמא דרבי עקיבא, וואס איז די reasoning פון רבי עקיבא, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק, שדך לא תזרע כלאים, און מען דרשנ'ט, לכאורה וואלט איז משמע לא תזרע, איינפלאנצן, אין לי אלא זורע, פאר דעם איז מען חייב. מקיים מנין, וויאזוי ווייסט מען אז איינער support עס אז איז ער אויך חייב? תלמוד לומר שטייט אין פסוק לא כלאים, דער פסוק זאגט בהמתך לא תרביע כלאים, שדך לא תזרע כלאים, ווייל די תורה האט געשריבן שדך לא תזרע כלאים, לכאורה די ריכטיגע לשון וואלט געדארפט זיין לא תזרע שדך כלאים, שטייט דא עפעס א אינטערסאנטע לשון, שטייט לא תאכל חמץ, right? so די לשון וואלט געדארפט זיין שדך לא, עס וואלט געדארפט שטיין לא תזרע שדך כלאים, לא תבשל גדי, יא, usually די לשון אויף די אופן. גיי איך ארויסלערנען שדך וואס שטייט ווייטער איז connected כלאים, צו די ווערטער כלאים, ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען כלאים שדך לא, be careful ס'זאל נישט זיין אין דיין פעלד כלאים אפילו דו פלאנצט עס נישט איין. זעהן מיר אז רבי עקיבא אסר'ט אפילו מקיים צו זיין. נאר רבי עקיבא אסר'ט צו support כלאים, לכאורה האלט ער אז ס'איז אסור אפילו אז ער וויל נאר ס'זאל בלייבן אביסל וואלט עס אויך געווען אסור. ואילו למעוטי תיפלי שריף, למעשה אויסצורייסן, מאכן חרוב, שטייט אז ס'איז מותר. אויסרייסן די כלאים, איי ער וויל עס האבן ביז ער גייט אנקומען זאל עס בלייבן שטיין ער זאל קענען מאכן זיין געלט, איז די זעלבע זאך לגבי יין נסך, even though ער וויל עס זאל בלייבן ביז מארגן 12 אזייגער מעג ער, און די שכר גייט זיין מותר. זאגט די גמרא לא, עס איז נישט קיין ראיה, ווייל איך קען דיר זאגן הא מני, ווייסטו ווי וועם די ברייתא גייט פון כלאים? רבנן היא, ס'גייט אזוי ווי די רבנן וואס דינגען זיך אויף רבי עקיבא, און זיי האלטן אז מ'מעג support ן כלאים, די פראבלעם איז נאר איינפלאנצן, אויב אזוי מעגסטו האלטן די כלאים און דו מעגסט charge ן פאר דעם. און פאר די reason וואס איז די ברייתא מתיר צו נעמען שכר פאר אויסרייסן כלאים, ווייל ער טוט גארנישט ער איז נישט עובר איסור, לויט די חכמים איז מותר צו מקיים זיין כלאים, נאר וואס דען ביי די פאל פון יין נסך, even though די ח זענען אפילו די חכמים אויך מודה אז מען טאר נישט מקיים זיין די וויין, ווייל די איד וויל מבטל זיין די עבודה זרה, די אידן זענען מצווה מבטל צו זיין עבודה זרה ומשמשיה, איז מעגליך די חכמים גייען אסר'ן צו נעמען געלט אויף מאבד זיין די וויין. קומט אויס קיין ראיה פון די ברייתא צו ר' נחמן האסטו נישט. זאגט די גמרא אי רבנן אויב ס'גייט אזוי ווי די רבנן מאי איריא עוקרין פארוואס שרייבסטו ס'איז מותר נאר אויסצורייסן די כלאים אפילו קיומי נמי שפיר דמי אפילו to support איז אויך מותר די פאקט די ברייתא זאגט וואס מעגסטו טון מיט כלאים מעגסט אויסרייסן נאר איז משמע ס'גייט נישט לויט די חכמים לויט די חכמים מעגסטו אפילו מקיים זיין האסט א גרעסערע חידוש וואס איז מותר. זאגט די גמרא, פארוואס ווילן די ברייתא איינזעצן אז ס'רעדט זיך דווקא וועגן אויסרייסן כלאים? אין אמת אריין גייט עס ווי די חכמים. די reason פארוואס די ברייתא רעדט נאר וועגן אויסרייסן כלאים, נישט וועגן support ן, ווייל הכא במאי עסקינן ווייסט וויאזוי די ברייתא רעדט זיך, כגון דעביד, דער ארבעטארער רייסט עס אויס בחינם, ער טוט עס פאר free, ער טשארדזשט נישט פאר אויסרייסן די כלאים. און ורבי יהודה היא, ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה דאמר וואס רבי יהודה זאגט, ליתן להם מתנת חינם, אפילו צו געבן א מתנה פאר א גוי איז אסור. די ברייתא לערנט אונז, even though בדרך כלל טאר מען נישט ארבעטן פאר א גוי פאר free, די איסור פון לא תחנם, היות דא האט ער א צווייטע חשבון, ער וויל אויסרייסן כלאים, אויב אזוי דא מעגסטו יא ארבעטן בחינם. קומט אויס מלך די ברייתא גייט אזוי ווי די חכמים וואס האלטן מעג מקיים זיין כלאים, האסטו נישט קיין ראיה to back up ר' נחמן. דארף די גמרא גייט ענטפערן, אפילו אויב די ברייתא גייט אזוי ווי די חכמים, און ס'רעדט זיך ביי א ארבעטאר וואס טוט א ארבעט בחינם לויט רבי יהודה, מיט דעם אלעם קען איך נאך אלץ ברענגען א ראיה צו ר' נחמן. פארוואס? מדרבי יהודה נישט מלרבי עקיבא. פון די ווערטער פון רבי יהודה קען איך מדייק זיין אז די דין, די דין, א similar פסק פון רבי עקיבא, ווייל לאו אמר רבי יהודה, האט נישט רבי יהודה געזאגט אז אסור ליתן להם מתנת חינם, מ'טאר נישט געבן פאר א גוי קיין מתנה בחינם, אבל למעוטי תיפלי שפיר דמי, דו ווילסט אויסרייסן, you want eradicate א עבירה, כלאים, it's not a problem. אויב אזוי לרבי עקיבא נמי, לויט רבי עקיבא אויך, אף על גב דאמר רבי עקיבא אז המקיים בכלאים לוקה, even though רבי עקיבא האט געזאגט אז דער וואס האלט כלאים גייט אויך באקומען מלקות, למעוטי תיפלי שפיר דמי, ווען מ'רעדט וועגן עס מאבד זיין, דו ווילסט אויסרייסן די עבירה, איז עס מותר. קומט אויס even though די ברייתא איז נישט דווקא געלערנט אזוי ווי רבי עקיבא, קען איך נאך אלץ ארויסלערנען די הלכה אויך לגבי רבי עקיבא, אז even though בדרך כלל איז אסור מקיים צו זיין כלאים, אויב ער וויל עס מאבד זיין, דעמאלסט וועט עס זיין מותר. די זעלבע זאך לגבי די איסור פון יין נסך, אויב די goal איז מאבד צו זיין די יין איז עס מותר, אויב אזוי קומט אויס אז ס'דא א ראיה פון די ברייתא צו די פסק פון ר' נחמן אז מ'מעג טשארדזשען פאר מאבד זיין עבודה זרה און די גמרא פירט אויס ותו לא מידי, פרעג מיר נישט קיין קשיות אויף דעם, דאס פסק איז final, דו מעגסט טשארדזשען פאר אויסרייסן עבודה זרה, פאר אויסגיסן יין נסך it's not a problem. ווייל ממה נפשך, אויב די ברייתא גייט אזוי ווי רבי עקיבא, איז האט מען געלערנט אז even though בדרך כלל איז אסור מקיים צו זיין כלאים אויב ער וויל מאבד צו זיין די עבירה מעג מען, קען איך ארויסלערנען די זעלבע זאך ביי יין נסך as well. Now אויב די ברייתא גייט נאר ווי די חכמים, מען רעדט וועגן א ארבעטאר וואס טוט זיין ארבעט בחינם אזוי ווי רבי יהודה האט געלערנט, שטייט אויך אז even though בדרך כלל טאר מען נישט געבן פאר די גוי א מתנת חינם, אויב די goal די גאול דא איז מאבד צו זיין די כלאים איז עס מותר, אויב אזוי לגבי יין נסך, ער וויל עס זאל בלייבן פארוואס ווייל ער וויל עס מאבד זיין, מעג ער טשארדזשן פאר דעם as well. ווייל די פארגאנגענע יאר פסח איז געווען א גרויסע musical festival אין ארץ ישראל אויף פסח און מען האט דארטן פארקויפט חמץ. א ערליכע איד איז אדורכגעפארן און ס'האט אים מורא'דיג געבאדערט, האט געפרעגט וויפיל איז די גאנצע inventory ווערט, וויפיל וואלט עטס געטשארדזשט פאר די גאנצע פעקל, זיי האבן געזאגט דאכט זיך מיר אכציג טויזנט שקלים, בערך צוואנציג טויזנט דאלער. האט ער געזאגט no problem, ער האט געגעבן א קויף אפ, ער סווייפט א credit card און ער האט עס פארברענט, ער האט עס פארברענט right away. Now לויט די גמרא איז משמע ער האט געטון זייער גוט, even though ס'דא א איסור מקיים צו זיין חמץ, אבער היות ער האט עס געקויפט מבער צו זיין, based אויף די שמועס פון כלאים און יין נסך, לכאורה איז עס געווען מותר. אבער באמת איז נישט אזוי פשוט, פארוואס? ווייל ער האט געקויפט די חמץ, די second דו קויפסט די חמץ גייט אריין דיין רשות, ביסט עובר בל יראה ובל ימצא, זאלסט נישט האבן אין דיין רשות קיין חמץ. און ווער זאגט אז דו מעגסט אז ס'וועט דוחה זיין א איסור מן התורה כדי צו ראטעווען יענעם פון חמץ? מ'זאגט נישט חטא בשביל שתזכה חברך. ס'איז דא וואס ווילן זאגן since די גאנצע goal, די גאנצע חשבון פון קויפן איז נאר געווען, נישט ווייל ער דארף עס האבן, נאר כדי ער זאל האבן רשות עס מבער צו זיין, איז עס קיינמאל נישט אריינגעקומען זיין רשות זאל זיין אסור אלץ חמץ, ממילא איז עס מותר. למעשה האט ער געטון, ער האט זיכער געהאט א גוטע כוונה, איך בין זיכער קיין עונש האט ער זיכער נישט באקומען אויף דעם. אין די פרשה שטייט ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, און די פסוק זאגט ווייטער את הברכה אשר תשמעון ואת הקללה אם לא תשמעו וגומר. דער אור החיים הקדוש זאגט, לאמיר זיך פארשטעלן איינער וואס טוט א מצוה, בפרט איינער זוכה צו לערנען תורה, נאך מער ווען ער מאכט א סיום, די שמחה איז זייער גרויס, די satisfaction איז זייער גרויס, מען דארף גארנישט צוזאגן עפעס א שכר, די עצם רגשי שמחה, ער האט זוכה געווען מקיים צו זיין די מצוה, נישטא קיין גרעסערע שכר that you could compare to that. די זעלבע זאך חס ושלום להיפך, ווען איינער טוט א עבירה, די עצם feeling פון טון א עבירה, די let down, איז די גרעסטע עונש, מען דארף אפילו נישט punish ן. זאגט דער פסוק, את הברכה, וואס גייט זיין די שכר? אשר תשמעון, די פאקט אז דו האסט אויסגעהערט, דו האסט מקיים געווען, די גרעסטע ברכה וואס איך קען דיך געבן איז, אשר תשמעון, האסט מקיים געווען די מצוה. די זעלבע זאך חס ושלום פארקערט ביי די קללה, אם לא תשמעון, דאס אליינס גייט זיין די עונש, און דער chooser דארף choose ן די ריכטיגע זאך, און הלוואי זאל מען בוחר זיין בטוב, אבער have a wonderful evening and thank you for listening.